Pour obtenir les meilleurs résultats, il est important que les champignons soient utilisés dans des conditions optimales. En d'autres termes, il faudra surtout tenir compte de la saison pendant laquelle les ravageurs sont présents. Les champignons ne tolèrent pas la lumière du soleil et doivent donc être incorporés dans le sol à 5 ou 10 cm de profondeur. Celui-ci doit être suffisamment humide pour que le champignon puisse s'y propager. Dès que le champignon entre en contact avec une larve, il commencera à l'envahir et à le parasiter. En 6 semaines, la plupart des larves sont infectées et dépériront. Le champignon continuera à se répandre dans le sol où il infectera d'autres larves de hannetons. Pour une application sur de petites surfaces, se munir d'un paquet de champignons, d'un plantoir, d'une paire de gants, de terreau à gazon, d'une cuillère et d'un arrosoir rempli d'eau. Faire d'abord une vingtaine de trous par mètre carré dans le sol. Versez ensuite 20 grains du produit à base de champignons dans chaque trou à l'aide de la cuillère. Rebouchez ensuite les trous avec du terreau à gazon et, si nécessaire, ressemez du gazon. Ce qui compte surtout, c'est que le sol soit toujours maintenu humide. Une deuxième méthode d'administration consiste à utiliser une bêche et à former environ 25 fentes par mètre carré dans le sol. Répartir ensuite environ 20 grains du mélange à base de champignons dans chaque fente. Puis, si nécessaire, refermer les ouvertures avec du terreau à gazon et arroser copieusement. Autre option, louer un aérateur auprès d'un jardinier, instrument particulièrement utile pour traiter de grandes surfaces. Avant de commencer le traitement, veillez à ce que le sol soit humide et la pelouse tondue très bas. Ensuite, à l'aide de l'aérateur, creusez des trous d'une profondeur de 5 à 10 cm dans le sol. Après cette étape, utilisez un râteau pour éliminer d'éventuelles carottes de terre de la pelouse. Épandre les champignons. Les enfouir dans les ouvertures à l'aide d'un balai et puis les refermer avec du terreau.